Bonjour, salam alaikum à tous les amis, à tous les gens qui vont regarder la vidéo. J'espère ما رانيش en retard, mais جبت لكم la revue Jeune Afrique parce que يتهدر على l'actualité هذه Israël connexion les hommes de l'ombre de l'État hébreu en Afrique. تهدر على la technologie اللي يتبع فيها إسرائيل la cybercriminalité et pour les ministères des défenses et tout, à l'intérieur, pour les pays africains. ترى الرول ديالها dans les pays africains aussi تاريخ وجود إسرائيل في إفريقيا. كاين هاد لاكارت اللي حبيت نوريها لكم باغ اكزومبل. هنايا هذا هو لا كلي تاع هاد لاكارت. بون يقول لك البلو فونسي اللي الدول اللي عندها نومباسادور في إسرائيليان. دونك عندك الماروك، عند مع الصحراء الغربية، سينيغال، كوت ديفوار، غانا، بنين، نيجيريا، Cameroun, Angola, Afrique du Sud, Kenya et Éthiopie و Égypte. ومن بعد كاين دول اللي عندهم présence تاع un consul honoraire israélien كيما par exemple Rwanda, Botswana, Mozambique, Madagascar, je pense Bénin. Voilà. Et on bat pays ayant une ambassade en Israël. Donc هادو اللي فيهم هاد le cercle rouge. Donc c'est سنقرب لكم Érythrée, Éthiopie, Kenya, Tanzanie, Zambie, Afrique du Sud, Angola, Nigeria, Côte d'Ivoire ou Ghana. ومن بعد les zones هادوما blanches قالك c'est des zones d'implantation historique. لك عندهم كانوا عندهم يهود ولا دونك اليهود كانوا partout. وبالغري ils ont aucune relation diplomatique avec Israël. كاين غير 3: Somalie et Niger ou Mali. Je pense البيوضة عندهم غير علاقات تاريخية كم حنا في الجزائر كانوا عندنا يهود وراحوا بصح ما عندناش علاقات معاهم. هنا يقول لك Égypte, Libye, Tunisie, Algérie, Maroc. Israël dispose d'une ambassade en Égypte et espère nouer des relations à l'ouest avec les autres pays du Maghreb. Il dispose d'un bureau de liaison diplomatique au Maroc où d'un ambassadeur vient d'être nommé et des sociétés israéliennes ont vendu de la technologie en Tunisie et en Algérie. Mais je pense هذاك l'affaire تاع في l'Algérie ils ont vendu واحد ils voulaient vendre télécommunication شغل جبري ربي هذيك اللي كانت مع مصر des trucs une comme ça une compagnie qui vend les téléphones mobiles. ومن بعداتك كيفاقوا بليك ses origines sont d'Israël حبسوا معاهم le contrat. Alors هنايا يحكي على بن غوريون و son ministre تاع غولدا ماير كي راحوا لكوت ديفوار والعلاقات بدات بكري. إسرائيل مع
بعض الدول الإفريقية وتبيع لها لا تكنولوجي la technologie dans les télécommunications qui concerne la défense et tout. نقراو شوية هنايا قال لك قال لك Gabi Peretz, un courtier israélien au matériel militaire. Peretz est présent depuis les années 1980 dans la sous-région où il dispose de solides contacts à la tête de la société AD Consultant. Il est actif en Côte d'Ivoire, mais aussi au Sénégal, au Ghana et au Gabon, à la fois dans les technologies d'écoute et dans l'armement traditionnel. Il a récemment vendu deux patrouilleurs construits par Israel Shipyard. Donc c'est un chantier naval des bateaux فيهم هذه la technologie et se propose aujourd'hui de les équiper de missiles fabriqués en Israël par Rafael Advanced Defense Systems. Aussi, يهدر l'article على un certain Didier Sabag qui est né à Casablanca. C'est un franco-israélien, patron de la société Sapna Ltd. Il a aussi opéré en Centrafrique, au Bénin et au Guinée-Bissau et au Maroc pour le compte des Israéliens de Herzliya. Herzliya, c'est comme la Silicon Valley en Californie. Mais elle est à Israël. Donc, تما يكونوا tous les sociétés les télécommunications où ils développent toutes les technologies, l'espionnage et la défense et tout. Ils les vendent au pays. Donc, c'est un grand business pour Israël. En plus, c'est un business aussi qui a كيما حنا نقولوا double tranchant. منها يبيعوه بغالي للدول الإفريقية وكاع باسكو ما عندهاش لا تكنولوجي ومنها ياخدوا كاع لي داتا هادوك يديروهم pour après faire pression, je pense, sur ou les revendre pour d'autres pays au cas où هذاك le pays je sais pas il se révolte ولا ما يحب يقطع علاقات ولا donc et après tous les communications et tout على بالهم كاع واش راهو يصرى. Il y a aussi l'ancien premier ministre Hamed Bakayoko, le franco-ivoirien Stéphane Conan, expert de la cybercriminalité, reconverti dans le business de la défense électronique. Le business de la défense électronique a dit qu'il allait راهم يديروها le Maroc. وهنايا باش ما نطولش عليكم نكون ندير حاجة مختصرة. l'ombre du Mossad هنا يقول لك يحكي لك على que هادو لي زوم دافير كيما هذا باغ اكزومبل وهذا اللي راهم هنا في التصويره يحكي سور لارتيكل باللي هادوما سي دي بيزنس مان اللي ils vendent هذه لا تكنولوجي au pays africain mais هادوما c'est des anciens militaires dans le Mossad et وهنا يقول لك هما الموساد il a pas besoin d'eux mais je pense pas car Israël elle leur donne des marchés ومن بعد bien sûr هما ils vont travailler pour leur pays bien sûr. على بالكم باللي كإسرائيليين سي دي غران ناسيوناليست وكامل ويخدموا لصالح بلادهم grosso modo ماشي حنايا نو اتون قبل ما نبدا نهضر على الاخر حبيت نبين لكم باللي
قال لك هنايا s'occupe هادو les technologies les coûts de la présidence de la République aussi il surveille les territoires, il donne des renseignements militaires aussi. Qu'est-ce qu'ils disent? C'est des réseaux intermédiaires aussi. Donc, la surveillance électronique de l'armée israélienne, vivier de recrutement de NSO, ça c'est une société de Herzliya, sont les bras armés du Mossad. Après, يهدر على quelques Libanais qui sont en Afrique ou Israël, زعما قالت لك peut-être c'est des gens qui collectent l'argent Hezbollah, donc هادوما je pense qu'il les surveille ou là. Je suis pas experte dans le domaine, mais c'est bien de lire les articles parce que يبينوا بليك si tu as pas la technologie nouvelle, si tu formes pas dans ton pays par exemple حنا في الجزائر لو كان نقعدوا هكذا ما عندناش لا تكنولوجي وما عندناش وغير نتسلحوا بلا ما نكونوا انتيليجون بلا ما نكونوا دي جون dans l'informatique هذه تاع لا ديفونس اي تو لي يوتيليزيوها في لي مينيستير تاع لا ديفونس تاع l'intérieur dans tout في لي تيليفون اي تو donc plus tard on aura vraiment besoin وما نقدروش نحميو بلادنا وما نقدروش نحميو السيادة ديالنا. Donc la technologie c'est très très importante. هنايا aussi وريلك بليك هدايا un homme d'affaires qui est au Cameroun, il vend la technologie, la même technologie, et puis il a une ONG اللي تحمي زعما الحيوانات et tout. دونك هنا يوريلك بليك إسرائيل حاضرة في أفريقيا ويعني متشعبة وكاين الدول فريمون اللي بعت لها لا تكنولوجي وعلى بالها كاع واش يصرى ويسمعوا كاع باسكو سي او كي اون لا تكنولوجي وسي كوم سا كل واحد يحب يكون عنده لو بوفوار و il veut le maximum تاع du business et le maximum d'influence. Donc الجزائر أنا نخمم بليك إذا كملوا غير يتسلحوا ويهدروا على مازال غير الحرب وبليك حنايا شعب مناضل وثوري والآخر. دوكا الثورة تغيرت، هذه هي الثورة اليوم الثروة هي الثورة بلوتو هي ثورة التكنولوجيا، ثورة العلم، ثورة تجيب ولادك لي بلوز انتيليجون، هاد هانترز لازم تكون تصطاد الأدمغة، تجيبهم منين كانوا من العالم كاع متلقطهم، كما احنا نقولوا جزائريين تلقطهم كاع باش تعطيلهم تغريهم بكل تعطيلهم لي بون سالير لي بون ماتيريو، تعطيهم اون بون سيتوياسيون باش يطوروا لك هاد المنظومة الإعلامية المتطورة المتقدمة.
باش تنهض في بلادك، باسكو العقلية اللي رانا نسمعوا فيها في اليوتيوب، وكاين ناس زعما حابين عندهم برنامج باش ينقذوا الجزائر، ويقول لك لا لا حنا ما نخسروش، حنايا عندنا رجال وعندنا الثورة وعندنا، ويقول لك هذه تكنولوجيا ما تهمناش، إسرائيل التكنولوجيا ديالها ما كاين والو. سي با فري، سي با فري، سي با فري. maintenant c'est la technologie, c'est les data. Tout maintenant تروح وين تروح pour booker un musée. La dernière fois أنا رحت la dernière fois رحت Paris et je voulais visiter le هذاك اسمه le musée هذاك الكبير Louvre. Et tous les bookings, tous les, je veux dire, les marches bookings, ça veut dire باش تشري le ticket لازم par informatique. donc عندهم tous les data تاع تقريب قاع العالم، الناس قاع اللي تزور عندهم les data، وهذوك الداتا تاع الناس يستعملوها لي plus tard au cas où في les sondages في l'économie في le business et tout. حنا مازال ورقة وستيلو et tout ça va pas. لازم كاين دي كونسيي للرئيس ولا للعسكر ولا هادو لي جينيرو، لازم دي كونسيي اللي يكونوا عندهم علم بهاد التكنولوجيا، لازم ينصحوهم باش يبداو يخدموا في هاد المجال حتى تكون يغارديو هاد السيادة تاع الجزائر، باسكو ديجا ميم هما يسون فولنيرابل اللي يسمعوا المكالمات تاعهم باغ ساتيليت بارتو، باسكو cette technologie elle est très avancée. وإسرائيل تخدم تجيبها avec la collaboration مع les Américains et tout. حنا نقدروا نجيبوا ميم الهنودة عندهم une certaine connaissance. كاين je pense d'autres pays اللي تقدر تتعامل معاهم، surtout تانيك لا فرانس عندهم هادي، عندهم لي تات اللي يقدروا اللي font ça. donc pourquoi pas former des gens et وتكون عندنا une Silicon Valley في الجزائر وين الشباب يتكونوا يخرجوا جيش إلكتروني. دوكا الجيش تاع الحرب يسو بلاس je pense deuxième بوزيسيون. للجيش الإلكتروني يكون هو الأول، بصح واحد ما يحب يقول هكا باش زعما ما يحلبوش الناس، باش ما يعرفوش الناس باللي كمانون لا تكنولوجي سي بلوز امبورطون كو l'armement باسكو سي اون شغل راه عندك كامل الشعب هذاك، لي دوني تاع الشعب هذاك كاع راهو في يدك، تعرف قاع عليهم وقت زادوا وين يسكنوا وين واش يشروا واش يصرفوا واش شحال يخلصوا تو. دونك سي تري امبورطون باش حنا نطوروا روحنا في هاد المجال تاع التكنولوجيا، ماشي في مجال كما يقولوا بالعربية هذوك عنتريات. سي دوماج كو نسمعوا الناس يعني يهضروا مليح وعندهم يخطبوا مليح وعندهم يعني متتبعين بزاف، مي مازال يكذبوا عليهم باللي أفكار قديمة ايتو. سي تري تري دوماج. دونك هذه هي المداخلة ديالي، جاسبر قاع تكونوا ملاح ونتلاقاو في فرصة أخرى إن شاء الله. اكتبوا لي ولا كونتاكتي موا ولا avec des messages و سما حبيت نقول لي كومونتير. وتانيك qu'est-ce que vous pensez يعني est-ce avec la technologie راح نروحوا بعيد ولا غير نشرو في السلاح ونقعدوا نشرو تكنولوجيا de toute façon دور تعاود ترجع لإسرائيل، باسكو هي اللي الدومين في المنطقة
لو موين اوريون وشمال افريقيا دوكا اللي راهي في عند جيراننا في المغرب. تهلاو في روحكم، على بروشين ان شاء الله. ا بيانتو. بيانتو.